FM4, 11, cyfesurynau peginlinol. Mae'r maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu defnyddio cyfesurynau peginlinol a'i traws newid nhw gyda chyfesurynau cartesaidd, braslunio nhw, dod o hyd i tangiadau sy'n paralel neu perpendicular i'r linell gychwynnol a dod o hyd i arwynebedd o fewn sector. Os cynrychiolir pwynt can cyfesurynau cartesaidd XE, so pwynt P, a gan y cyfesurynau peginlinol, R yw'r pellter, P oddi wrth y pegwn, y pôl, a theta yw'r ongl, bydd R yn hafelu ailustradd x sgwar plus y sgwar, defnyddio Pythagoras, a defnyddio trig, felly bydd tan theta yn hafelu gyferbyn dros agos y dros x. Ni di dod o hyd yr yna yn rhifau cymlyg. Gwyliwch ym mha pedran dych chi fod pan yn gwneud tan minus 1, achos bydde cyfrifiannell yn rhoi i chi yr un rhwydda mae'n rhaid chi ystyried ble rydych chi. Felly, os angen dod o hyd i'r x neu'r y, yr x o'r triongl yw'r agos sy'n r cos theta, sef y hypotenuse, lluosi cos theta. Yr y wedyn ni yw'r gyferbyn, felly y yn hafelu r sin theta. I fraslunio graff peginlinol, darganfyddwch werth mwyaf posibl r os yw'n bodoli, darganfyddwch werth leia posibl r os yw'n llai na 0 ar gyfer gwerthoedd theta lle mae r yn negatif, bydd na ddim pwyntiau ar y gromlin. Maen nhw'n rhai dychmygol. Felly mae r yn goffa bod yn positif. Darganfyddwch yr hafaliad r yn hafelu 0. Os dyw theta yn hafelu ryw ongl alpha yn wreiddyn yr hafaliad, bydd y peledryn, y llinell, theta yn hafelu alpha yn dangiad i'r gromlin wrth y pegwn. Os yw r yn bolinial neu ffwythiant cymerebol o cos theta, bydd y graff yn gymesurol o gwmpas y linell gychwynnol, eich elyn x. Os yw r yn polinomial neu ffwythiant cymerebol o sin theta, bydd y graff yn gymesurol o gwmpas y linell theta yn hafelu plus neu minus pi dros 2, yr uchelyn y. Dyma lun i chi o r yn hafelu rhyw rif a cos 3 theta. Mae'n gymesurol o gwmpas yr uchelyn x, y linell gychwynnol. Sin wedyn yn gymesurol o gwmpas yr uchelyn y. A mae unrhyw gyfuniad yn bosib. Os ydyn ni angen croesdoriad doi gromlin, yr yn hafelu f theta a r2 yn hafelu g theta wedwn ni, bydd y datrysiad, bydd ganddo ni'r datrysiad, bydd r1 yn goffo fo'n hafelu r2, felly f theta yn hafelu g theta. Ond rhaid ystyried os yw'r pegwn hefyd yn bwynt croesdoriad. Felly os ni angen croesdori, ni'n gosod nhw'n hafel i gilydd a ystyried y pegwn. Mae tangiad i r yn hafelu i'r ffwythiant yn baralel i'r llinell gychwynnol os dyw dy dx yn hafelu 0. Mae'r tangiad yn llorweddol. Felly, gan bod dy dx yn hafelu dy d theta dros dx d theta, mae hwnna'n golygu os dyw hwnna'n 0, bydd dy d theta yn goffo fo'n 0, lle mae y yn hafelu ar sin theta. Os ni'n perpendicular i'r linell gychwynnol, mae'r graddiant yn 90, felly mae dy dx yn tueddu tuag at anfeidredd. Felly mae'r gwylod yr mynegiad yn goffo fo'n 0. So dx d theta yn 0, lle mae x yn hafelu cos theta. Dim ond paralel neu perpendicular bydden nhw'n gofyn i chi.
am tangiad. Ar gyfer dod o hyd i'r arwynebedd, mae gyda ni sector, so felly os i ni moyn mynd o alpha yn haflu, o yr ongl yn haflu theta i'r ongl yn haflu beta, so'r ardal wedi lliwio, ni angen integri hanner r sgwar d theta arwynebedd sector, a sector sy'n mynd yn gwrth glocwedd, mae'r ongl yn mynd yn gwrth glocwedd. Felly by ni angen integri r sgwar d theta a haneri'r ateb. So dyna'r tangiad ar arwynebedd. Enghraifft. Brasluniwch y gromlin C1 sydd â hafaliad peginlinol r yn haflu 1 plus 4 cos theta, lle mae theta yn mynd rhwng 0 a 2 pi. Gan ofalu dangos yn nodweddion pwysig. Wedyn, darganfyddwch hafaliad cartesaidd ar gyfer y gromlin C1. Dyna'r linell cychwynnol, mae'r onglau mynd yn gwrth glocwedd o gwmpas hwnna. Mae r yn mwyafrif pan mae theta yn 0, felly mae r yn 5. So 5 yw'r mwyafrif mae'n gallu bod, so mae fe o fewn y cylch yna. A amser mae theta yn 0, ni ar y pwynt 5, 0. Mae r yn 0 pan mae 1 plus 4 cos theta yn 0, sy'n rhoi i ni bod cos theta yn minus cwarter. Felly, mae theta yn 1.2823 neu minus, 2 pi minus 1.823, sy'n rhoi 4.46 i ni. So mae r yn 0 yn y ddoi, gyda'r ddoi ongl yna. Felly y ddau peledr, le mae theta yn haflu 1.823 neu theta yn haflu 4.460 yn tangiad i'r pegwn. So theta mynd gwrth glocwedd i nailla'r un cynta neu'r ail un. Felly ni ar y pwynt yna yn 0, ni yn 0, so mae r yn 0 ar y ddwy peledr yna. Ar gyfer theta sy'n bodoli rhwng yr ochr yma, mae 1 plus cos theta yn negatif, felly does dim pwyntiau. Unwaith mae theta mynd rhwng 1.823 a 4.460. Mae r yn polynomial mewn cos theta, felly mae'r linell cychwynnon yn linell cymesuredd, ni dim ond mewn cos theta, felly mae'n matcho bob ochr y linell cychwynnol. A ni'n gallu llunio mewn, so mae'r cylch yn mynd, wel dim cylch, mae'n mynd a dod nôl i 0 gyda'r ongl yna, a yr ochr negatif yn dod nôl i 0 yr ochr yna. Felly dyna nodweddion pwysig. Gallech chi fod i wneud grid hefyd, ond gweithio mas, ond mae eitha caled i wneud y ran le mae'r ddoi tangiad gyda ni yma. O'r gorau, darganfod hafaliad cartesaidd y gromlin C1. Felly mae r yn haflu 1 plus 4 cos theta. Ond ni'n gwybod bod r yn ail isradd x sgwar plus y sgwar, bod x yn haflu r cos theta, a bod y yn haflu r sin theta. Felly, mae cos theta yn mynd i fod yn x dros r. Mae gyda ni wedyn, os ni'n llosi hwnna gyda r, mae r sgwar yn haflu r plus 4x. So mae r sgwar gyda ni yn x sgwar plus y sgwar. A r yw ail isradd x sgwar plus y sgwar. Felly mae gyda ni hafaliad cartesaidd am y gromlin. Cadw'r x sgwar plus y sgwar ochr un, mynd ar 4x draw, so minus 4x, a sgwario'r ddwy ochr. Mae gyda ni x sgwar plus y sgwar minus 4x, i gyd sgwario yn haflu x sgwar plus y sgwar. Hafaliad cartesaidd. C.
Mae'r diagram yn dangos cromlin C2, sydd â hafaliad cartesaidd x sgwar plus y sgwar wedi ciwbo yn hafel i 16 y i'r pŵer 4. Darganfyddwr hafaliad peginlinol ar gyfer C2. Felly, dyna beth sydd gyda ni. Ni'n gwybod y gwybodaeth hyn ar gyfer trawsnewid o un i'r llall. Felly, r yw x sgwar plus y sgwar wedi sgwario. Hwna wedi ciwbo yn hafel i 16 y yw r sin theta, felly hwna yw'r pŵer 4. Tacluso, so mae r y pŵer 6 yn hafel i 16 r y pŵer 4 lluosi sin 4 theta. Mae r yn canslo, mae r y pŵer 4 yn canslo, felly r sgwar i 16 sin pŵer 4 theta. Cymeryd yr ail isradd, felly ni'n cael plus neu minus 4 sin sgwar, ond mae r yn positif, felly mae r yn hafel i 4 sin sgwar theta. Darganfyddwch cyfesurynau peginlinol ar gyfer pwyntiau crosdoriad y cromliniau C1 a C2. Felly dyna oedd C1 a C2 a'i hafaliadau peginlinol. Dyna'i luniau nhw, oedd C1 yn y goch a'r C2 yn y glas. Maen nhw'n croesdori yn y pwyntiau plus neu minus hwnna, y plus neu minus, ac ar y tardd. Mae'r ddau gromlin yn mynd trwy'r pegin, felly mae'r pegin yn bwynt croesdoriad y cromliniau. Ar gyfer y lleill, gosod yr 1 yn hafel i yr 2, felly mae 1 plus 4 cos theta yn hafel i 4 sin sgwar. Ni'n gallu newid y sin sgwar i 1 minus cos sgwar, a mae nawr gyda ni hafaliad mewn dim ond cos. Lluosi mas y casglu termau, so mae 4 cos sgwar gyda ni, plus 4 cos minus 3 wedyn yn hafel i 0. Mae hwnna'n ffactorio a rhoi i ni cos theta yn hafel i hanner neu cos theta yn hafel i minus 3 dros 2. So 2 cos theta plus 3 a 2 cos theta minus 1 bydd e'n ffactorio mewn ni. So mae'r ddoi werth nawr gyda ni am cos theta. Mae hwnna'n amhosib achos ni yw cos theta yn gallu fynd yn fwy 1 neu minus 1 neu llai na minus 1. Felly, cos minus 1 hanner yw neu llai pi dros 3 neu 5 pi dros 3 yn y pedwerydd pedrant. Dod o hyd i r am reina, so pa mae theta yn hafel i pi dros 3, mae r1 yn hafel i r2 yn hafel i 3, so pi dros 3 60 gradd, felly mae 1 yn hafel i 3, gosod 5 pi dros 3, mae cos yn positif yn y ddoi pedran yna, felly mae hwnna yn rhoi 3 i ni hefyd. Felly pwyntiau'r croesdoriad, r theta, so 3 pi dros 3, 5 pi dros 3 a'r pegwn. Cwestiwn arall. Y gan y gromlyd C, yr hafaliad peginlinol, r yw cos theta plus 2 sin theta, lle trwy hyn mae theta mynd rhwng 0 a pi dros 2. Darganfyddwch cyfesurynau peginlinol ar gyfer y pwynt C, lle mae'r tangiad yn perpendicular i'r linell gwachwannol, a wedyn darganfyddwch arwynebydd yr anbarth sydd wedi ymgau rhwng C, y linell gwachwannol a'r linell pi yw pi dros 2. Felly, ar gyfer perpendicular, tangiad perpendicular, ni angen bod gwylod dx, cofiwch, dx
d theta yn haflu 0. Ni angen yr graddiant yn mynd bant i anfeidredd, felly dx d theta yn haflu 0. Lle mae x yn haflu cos theta, a mae yn cos theta plus 2 sin theta. Felly x yw'r mynegiad yma. Ni angen dx d theta, felly differi x mewn perthynas a theta. Mae gyda ni reol lluosum yma. Cadw'r cos, differi'r bracet, felly minus sin plus 2 cos, plus cadw'r bracet, differi'r darn arall, so minus sin sydd gyda ni fyna. Lluosi mas, so minus sin cos plus 2 cos sgwar minus sin cos minus 2 sin sgwar. Felly mae 2 cos sgwar minus sin sgwar dyn ni. A hefyd mae 2, neu minus 2, sin lluosi cos. Na mae 2 sin cos yr un peth â sin 2 theta. A mae cos sgwar minus sin sgwar yr un peth â cos 2 theta. Felly, gosod hwnna yn haflu 0. Gallwn ni weld tro yma bod ni'n gallu creu tan 2 theta rhwng trwy rannu gyda cos 2 theta. Felly tan 2 theta yw 2 sin dros cos. Felly tan minus 1 a hyneri a ni yn y pedran cynta, felly mae theta yn 0.5536. Ni angen cyfesurynau, felly mae angen yn ni gosod yn ôl yn y gwreiddiol, a ni'n cael yn haflu 1.902. Cyfesurynau y pwynt lle mae'r tangiad yn perpendicular i linell gychwynnol. Yr arwynebedd. Y fformula ar gyfer yr arwynebedd, mae sector sydd gyda ni, mae hwn yn y llyfryn fformula, yw hanner r sgwar d theta. R yw cos theta plus 2 sin theta wedi sgwario rhwng y linell gychwynnol 0 a'r linell theta yn hawlu pi dros 2. Sgwario'r bracet, mae gyda ni cos sgwar plus 4, dwywaith y canol, sin cos plus 4 sin sgwar. Newid cos sgwar i 1 minus sin sgwar. Yn y 4 sin cos mae gyda ni, 2 sin cos yw sin 2 theta. Felly mae 2 sin 2 theta dyn ni fyna a'r 4 sin sgwar gyda ni fyna. Felly mae 1 plus 2 sin 2 theta plus 3 sin sgwar nawr. Ni methu integri sin sgwar na cos sgwar. Mae rhaid ni newid mewn defnyddio unfathiant a newid i rhywbeth ni'n gallu integri. Defnyddio'r cos 2. Mae cos 2 yn bydd y cos sgwar minus sin sgwar. Newid y cos sgwar i 1 minus sin sgwar, felly mae 1 minus 2 sin sgwar dyn ni, fel cos 2. Ni angen sin sgwar, felly mae'r sin sgwar draw, 1 minus cos 2 a rhannu 2. So yn lle'r sin sgwar, ni'n mi osod 1 minus cos 2 theta dros 2. Felly mae 1 dyn ni, plus 2 sin 2 theta, plus 3 dros 2, minus 3 dros 2, cos 2 theta. Casglu'r 1 ar 3 dros 2 yn gwneud 5 dros 2, plus 2 sin 2 theta, minus 3 dros 2, cos 2 theta. Integri rhain, a ni cael 5 dros 2 theta. Sin 2 theta mynd yn cos 2 theta, minus cos 2 theta dros 2, y 2 yn canslo. Cos 2 theta yn mynd yn sin 2 theta dros 2,
felly 3/4 fyna. Dod i pi dros 2 mewn yn lle theta, mae 5 dros 4 dyn ni, 2 pi dros 2 yn pi, cos pi yn minus 1, a sin 2 pi dros 2 yn sin pi sy'n 0. 0 mewn, 0 fyna, 1 yn y fyna, a 0 fyna. Casglu'r un at y gilydd, a ni'n cael 5 pi dros 8 minus 1, sy'n dod yn 2.96. Cwestiwn arall, rhan cwestiwn arall. Mae ffigwr 1 uchod yn dangos braslun o'r gromlin C1 a hafaliad pegyn linol ar yn 1 minus theta, lle mae theta rhwng 0 a 1 radian. O wybod mae P yw'r pwynt ar C1 lle mae'r tangiad yn paralel i'r llinell gychwynnol nawr. Dangoswch fod y cyfesurydd theta P yn bodoli'r hafaliad theta plus tan theta yn 1. A wedyn arwynebedd y rhanbarth. Felly, tangiad i'r llinell gychwynnol, ni angen. Felly, d dros d theta yn 0. Yw r sin theta, r yw 1 minus theta sin theta. Ni moyn differio hwnna mewn perthynas y theta. Felly, cadw'r sin, differio'r 1 minus theta yn rhoi minus 1, plus y bracket, differio'r darn arall, sy'n rhoi cos theta ni, reol lluoswm. Gosod hwnna'n haflu 0, felly mynd ar sin draw, so 1 minus theta, lle os y cos theta yw sin, ni'n gallu gael tan o fyna, felly 1 minus theta yw sin dros cos, sy'n tan, a 1 felly yw 1 yw theta plus tan theta, fel sydd angen. Rhan 2 ar 10. Dangoswch mai arwynebedd yr anbas sydd wedi ymgael gan C1 a'r llinell gychwynnol, C1 yma a'r llinell gychwynnol yw 1/6. Felly ni angen gwybod beth yw ffiniau. Mae r yn 0 pan mae theta yn 1, felly mae'r ongl pan mae theta yn haflu 1 yn dangiad wrth y pegwn. Mae tangiad yn ei fyna sy'n mae theta yn 1. Felly, ni angen yr arwynebedd rhwng theta yn 0, y llinell gychwynnol, a theta yn 1, ble mae r yn dod nôl i 0. Felly, oedd angen gweithio yna mas gynta. Integri, hanner r sgwar d theta, r sgwar yw 1 minus theta wedi sgwario rhwng 0 a 1. Sgwario bracket, integri, fesul darn fan hyn, so theta sgwar dros 2, y 2 yn canslo, theta cube dros 3, gosod 1 mewn, 1 minus 1, plus 1 treian, a 0, sy'n dod y 0 mewn, rhannu hwnna dy 2, ni'n cael 1/6, fel roedd angen. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer cyfesurynau pegyn linol.